Góðan daginn, herruðu, núna klukkan kortir yfir sex og ég á leiðinni á æfingu og svo bara að vinna. Gæti verið að ég vinna eitthvað aðeins lengur eða eitthvað framöftir í dag. Þannig að, svona, það gæti verið að þessi dagur verður stuttur eins og dagurinn í gær. En það kemur bara ljós, en við byrjum allavega daginn á því að fara í ræktina. Þá æfingin búin og ég á leiðinni í vinnuna. Það svo gott að vera bara búin að þessu. Þannig ég ótrúlega fegin að hafa drullast til að vakna í morgun klukkan 5:30, fara að hefum klukkan 6 og vera búin klukkan 7:50. Það rosa gott. Herru, dagur minn að vera búin. Klukkan að detta í 6:30, þannig ég að búin að stimpla mig út og ég að fara að fara. Ég ætla að byggja þér samt eitt. Ég ætla að byggja eitt greiða. Þegar þú ert á læksauðinu minni, þú lítur að vera á læksauðinu minni núna, ef ekki, ef þú ert að horfa á þetta á YouTube, farðið inn á læksauðinu minna, hún poppar hérna fyrir neðan, og farðið inn á hana, þá lítur hún svona út. Þetta læksauða mín, og hún lítur svona út. Gerða eitt fyrir mig. Á síðunni hérna, bjóða vin að líka við síðuna. Gerðu eitt fyrir mig, klikka á það og farði í vinalistaðinn og bjóttu öllum sem á listanauðinum, bjóttu þeim að læka síðuna mína. Þegar ég komin í 1000 like þá ætla ég að vera með leik og ég ætla að velja einn af þeim sem gerir þetta. Og deilir síðunni. Og til að deila síðunni þá þarftu að gera þetta hérna. Þá ferðu á læksíðuna mína. Þetta sama síðan og ferði meira og deila. Svo skrifar eitthvað og svo póstar. Gerðu þetta því ég kominn í 1000 like mun ég velja. Ok, ég ætla að velja 5. Ég hef með smá hugmynd hvað ég ætla að gefa. Ef þú byrjar núna að gera þetta, því meiri líkur eru á að ég velji þig. Ég ætla að velja 5 og ég ætla að gefa þeim eitthvað awesome. Svo þegar við erum orðin lækinu og fleiri þá ætla ég að gefa meira og stærra. Þannig að endilega gera þetta fyrir mig. Deilið, lækið og bendið á vin að læka síðan að mjög líka. Það ætti ótrúlega væntu það og kannski verður þú vinningshafi af einhverju allt svaðalega merkilegu dóti. Herru, núna ég á leiðin heim og ég að fara að knúsa barnið mitt og knúsa konuna mína og bara njóta þess að vinnudagurinn minn búinn akkurat núna. Og ég óbúslega ánægður að fá loksins að komast heim. Mér þykir rosa væntum ef þið mynduð deila síðunum minni og reyna að koma þessu upp í 1000 likes. Og það væri bara, mér þætti ótrúlega væntu það. Þó að ég sé ekkert endilega að gera þessa likes síðu út af því. Mér langar bara að athuga hvort að fjölskylda mín, YouTube fjölskylda mín og Facebook fjölskylda mín séu það sterk með mér að deila síðunni með mér. Smellið á deila og bjóða vín. Það væri draumur. Það væri rosa kúl. Náum komu síðunni minni upp í 1000 likes. Það verður awesome. Herru, mér var þetta eitt í hug á leiðinni heim. Hérna,
Ef þið hafið einhverja áskorunir, ef það eitthvað sem þið viljið að ég geri eða prófi eða skoði alveg sama hvað það ef þið hafið einhverja hugmynd eitthvað endilega hérna skrifa það inn í kommenti hérna fyrir neðan og hérna ég rosa til í bara nánast í hvað sem enn ég til dæmis ekki að fara á stökkum flugvél það bara ekki sjens í helvíti alveg sama, ef þið eru komið með einhverja hugmyndir sem ég get gert ég alveg til í að taka einhverjum áskorunum endilega kommenti hérna fyrir neðan Hæ Má ég fá dutturna? Ó! Sérðu? Rosa gott. Hvernig gera Baldasar? Nei! Já, ég bara stóð að láta matinn og runni vera. Hvað segir þau? Ert þú bara einhver supermann? Nei, Batman! Ha? Baldasar, ertu komin í dótakassa þeim? Já. Hvað dót allar að ná þér í núna? Já. Já. Á ég að fá? Takk. Núna nóttin komin og Baltasar litli þarf að fara að sofa. Klukkan að detta í 9, þannig að hann á að vera löngu farin að sofa, en pabbi saknaði hann. En hérna, já, við ætlum að drífa okkur að setja hann í hátti núna. Hæ, herðu. Það komið nýr dagur, ég og Ani dagur leið og við settum Baltasar í svefn í háttinn. Þá fórum við bara upp í rúm og við steinsofnum strax. Þannig að það bara komið nýr dagur, ég ætla að enda þetta í dag, bara takka aðeinslega fyrir áhorfið þið nýju sem eru búin að læka læksvíðanum minna og eru að elda mig á YouTube, bara verið velkominn, mér þykir rosa vænt það að þið séu komin. Já, ég ætla að enda þetta í dag, takka aðeinslega fyrir áhorfið, út frábær, þú getur gert allt sem þú vilt, njótu lífsins, takk fyrir mig, bæ, sjáumst á morgun, bæ.